Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 26:11. Mas yo andaré en mi integridad. Redímeme y ten misericordia de mí. En este versículo, David establece una declaración personal de decisión. Mientras otros caminan en corrupción y engaño, él elige permanecer en integridad. Reconoce, sin embargo, que no puede hacerlo solo. Necesita de la redención y misericordia de Dios para sostenerse. Ahora, la verdadera integridad no nace del esfuerzo humano, sino de la obra redentora de Cristo en nosotros. Por su gracia, somos capacitados para vivir vidas íntegras, apartadas del mal y sostenidas por su favor, no por nuestra perfección. El versículo dice: mas yo andaré en mi integridad. Andar implica un estilo de vida constante, no un acto aislado. Integridad aquí habla de vivir con un corazón sincero, sin doblez, siendo coherente entre lo que creemos y lo que hacemos. No se trata de perfección, sino de una vida transparente, guiada por la verdad y sostenida por la gracia. El versículo continúa diciendo: redímeme y ten misericordia de mí. David reconoce que incluso en su deseo de integridad depende de la redención y la misericordia de Dios. Redímeme implica rescate, liberación, pagar el precio para ser libre. Misericordia es el amor fiel de Dios que nos sostiene cuando fallamos y nos restaura cuando caemos. Bajo el nuevo pacto, Cristo ya nos redimió con su sangre y nos cubrió con su misericordia eterna. Ahora, este versículo nos enseña que la integridad verdadera fluye de la redención, y la redención asegura que nunca estaremos fuera del alcance de la misericordia de Dios. Ahora, no debemos tratar de andar en integridad para obtener la redención. Más bien, porque ya hemos sido redimidos, ahora podemos andar en integridad. No dependemos de nuestra fuerza para vivir rectamente. Dependemos de la obra terminada de Jesús. La gracia nos da el poder para rechazar el pecado y permanecer firmes aún en medio de un mundo corrupto. Cuando fallamos, su misericordia nos levanta, nos limpia y nos permite seguir caminando con libertad y gozo. En Cristo, la redención y la integridad van de la mano. Fuimos rescatados para vivir en libertad, reflejando su carácter. Algunos ejemplos bíblicos relacionados con esto. Proverbios capítulo 10, versículo 9. El que camina en integridad anda confiado. Miqueas capítulo 6, versículo 8. Solo te pide hacer justicia, amar misericordia y humillarte ante tu Dios. Efesios 1:7. En quien tenemos redención por su sangre, el perdón de pecados según la riqueza de su gracia. Ahora, quiero ayudarle a algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 26:11. Primero, reconozca cada día que su integridad depende de la gracia y redención de Cristo, no de su esfuerzo personal. Segundo, viva con un corazón humilde, abierto a recibir la misericordia de Dios cuando se equivoque. Tercero, permita que su integridad sea visible en sus palabras, decisiones y actitudes diarias. Cuarto, declare cada día: Señor, gracias por redimirme y darme tu misericordia. Por tu gracia camino en integridad. Y quinto,
No tema volver a Dios cada vez que necesite restauración. Su misericordia es inagotable. Algunas preguntas para reflexionar. ¿Estoy descansando en la redención de Cristo como la base de mi integridad? ¿Corro a la misericordia de Dios cuando tropiezo o trato de arreglarlo solo? ¿Cómo puedo reflejar hoy una vida íntegra que glorifique a Dios? Hagamos esta oración. Padre amado, gracias porque por tu gracia puedo andar en integridad. Padre, no confío en mis fuerzas, sino en tu obra perfecta que me redime y sostiene. Hoy, Padre, decido caminar de manera sincera y recta, dependiendo de tu misericordia, para levantarme cuando caigo y para seguir avanzando con gozo y libertad. Gracias, Padre, porque me rescataste, me perdonaste y me das fuerzas para honrarte cada día con mi vida. Que tu gracia y tu verdad me acompañen siempre. Pido esto en el nombre de Jesús, dándote gracias. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.